Nyieny Makär. Täämɛ ci pur kɛɛt puɔ̱nynɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛnɛ Kaŋ Makan kɛnɛ nɛɛkɛ. Kaŋ Makan ko support Do̱ra Tuaci kɛ kui̱ kuäärä. Ala nɛ wi̱c yɛt. Duŋ Do̱ra Tuaci kɛ wut yual Kɛc Ŋuth nɛ tɔ̱tɔ̱ kɛl. Kɛc Ŋuth dhol ciɛ läŋ. Kɛ wut mi cɔl Wäl Col, Wäl Col. Mi te Buk Tääŋ. Ran Kɛc Ŋuth. Kɛ wut mi cɔl, kɛ ran Kɛc Ŋuth. Kä ran wi̱c yɛt. Kɛ wut mi cɔl i̱ Dee Bum. Dee Bum. Ran wi̱c yɛt. Täämɛ Dee Bum cɛ wä kä Burbiey. Cɛ wä kä Burbiey. Ɛmɛnɛ ŋa̱a̱r rɔɔdiɛn tëë kä Burbiey. Wäl Col tëë Buk Tääŋ. Do̱ra Tuaci tëë kä Makak. Kuɔl jiɛɛn i̱ jɛn wëë kä Makär. So täämɛ ko̱n nyieny kä Makär. Ko̱n mɔ ko̱n mi jiɛ kɔn ka tiɛny liɛth. Mi luɔt wee cɛ jiɛ kɛ kɔn kɛ ko̱n mɔ bärä dal. Ciɛ ka tiɛny liɛth rɔ bä kɛ ban mɛn ka tiɛ läŋ. Lar ni yɛ thuɔk. Kua share video mɛ dhɔran cɛ dak tɛm right now. Kua share mɛ ci tuɔk rɛy Gaa-jaak cɛ rɔ nyɔk dhɔran right now ɛ dun wun wiaa Riɛk Macar. A jɛn ku yɛn Gaa-jaak ca wun wiaa Riɛk Macar ca päl ɛ lɔr ji̱ nɛy ti te piny. Ca go̱r tem ba lat Riɛk Macar. Ruac ɛmɛ ca la̱t yɛn i̱ ciaŋ wee ni ciaŋ wee ni ciaŋ a wec gua̱a̱r ka luakä wuni luakä wuni. Dhɔran ni däk kɛn ciek jɔl buk rik ɛnɛ ruac ni ciaŋ thi̱n. Jɛn ɣɔn ci ku tuɔɔk ɔ Riɛk Macar run jɛn ɣɔn rɔ ku nyuɔth ɛ lo̱o̱ kɛn wi̱c yɛt. Ciɛ ɣɔn ci ku dak ɔ. Täämɛ ko̱r ya tɛɛr wäär run, wäär run mi naan. Lar kɛ mi bak ɣöö mi naan kɛ nɛy dhieec ci li̱w ɛ tääm cɛ jɔɔc. Ci nɛy ni tuɔk wäl bädäk cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛ puɔ̱nɛ kui̱ Kaŋ Makan ɛ tɛɛ nɛ bärɔw kɛ nɛ wäl kɛl kɛ pur kɛl. Cɛ mi naan nɛ wäl bädäk. Kɛ nyuɔth i̱ bɛ raar kä lat kɛ cap cap bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱th run. Kɛ thok ɛ nhiam la̱r kɛ nɛ dhieec kärɔ̱ täämɛ naan rep kɛ rɔ̱diɛn la̱r kɛ jɛ ɣöö te Kaŋ Makan ɛ nɛ bärɔw te pur kɛt, pur kɛt kuɔth ɛ puɔ̱n kɛ luaar lëw. Mi lun ɣöö nɛ Kaŋ Makan la nɛ Do̱ra Tuaci nɛ Kɛc Ŋuth nɛ wun mi cɔal i̱ Dee Bum nɛ wun mi cɔal i̱ Wäl Col. Tekɛ nɛ bärɔw kɛ nɛ wi̱c yɛt. Täämɛ pur kɛt tekɛ nɛ wäl kɛl nɛ wun mi cɔal i̱ kɛ luaar lëw nɛ Riɛk Macar. Mi lun ɣöö tekɛ nɛ wäl kɛl. A täämɛ ko̱r ci tuɔɔk cɛ jiäk cɛ rɔ ŋuth jiäk kä Makär. Kä cɛ kɛ näk bä män te dho̱ri ciɛ jɔl tekɛ thi̱n nɛy dee näk te naath thi̱n. So mi ci tuɔɔk a täämɛ. Mi lun ɣöö ka tiɛny liɛth ci ko̱r mɛ tuɔɔk kä kɛ. Kä ram mi naan ku ko̱r mɛ mi kuɔ kam nhial lɔ̱ŋ ɛ wun cual Do̱ra Tuaci jɛn tɛ̈r kɛ duŋ nɔmɔ. Cäŋ mɛ cɛ wä tuɔɔk la gaat Gaaguaŋ ɛ tuɔɔk ni ti. Ɛ duŋ Do̱ra Tuaci. Kɛ ɣöö Kaŋ Makan ni cäŋ ɛ dan mëë cɛ lar. Cäŋ Makan ni cäŋ ɛ dan mëë cɛ lar. Ɛn cɛ ran ma Riɛk Macar. Ca ŋa̱c ji̱ gak ben dhɔran. Ca ŋa̱c kɛ lath. A cɛ ci Riɛk tuɔɔk dhɔran. Kɛ ɣöö Kaŋ Makan ɛ ran wa yam thil dan naŋ Riɛk Macar mëë cä ba ran Riɛk Macar. Ɛ cɛ rɔ anɔn ca ŋa̱c ji̱ dhɔran ɛ dak. Cä i̱ jiök i̱di bi jiök ni ɣöö guɔ̱ɔ̱r ɣän. Cäŋ ɛ kap kɛ Nathɛr. Cä i̱ jiök yɛ ko̱r ku luäŋ. Cia ja̱a̱ŋ wi̱c woc min bia riɛk. Di̱t ɛ dan ɛ wa i̱ te i̱ ca Nathɛr i̱ ca yiëc, i̱ ca yiëc. Cɛ wä min bia riɛk täämɛ. Bä kän yɛn cɛytan wal wut wee Riɛk Macar kän yɛn kɔn woc ro̱l Gaa-jiök. Dhɔr Gaa-jiök thilɛ mal bä da̱k. Ko̱r cia tɛɛk ja̱a̱ŋ ciɛ jalɛ riɛk. Ko̱r jäŋ thilɛ luɔt luäŋ yɛn, yɛn gaat Gaa-jiök. Yɛn gaat Gaa-jiök ko̱r jäŋ luäŋ jɛn nɛ. Ko̱r cia tɛɛk thɔr mi ciɛ tɛɛk kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ kɛn yɛn la the hero. Cia Nathɛr cia däk. Lun wee cia nɛy ti cop ki̱n diɔ̱k cia kɛ näk. Kä cia wä yi̱i̱ guɔ̱ɔ̱r cia wä na nyaam. Ala wä ni ni wä bä liet. Kä cia nɛy ti ŋuan nyɔk näk nyɔk. Kä cia ben nyɔk wä nyɔk. Oh, man. That's stupid. Palɛ kä ka tɛr ram mi ciɛ mi ku ŋuak jar wanɛ mɔ. It's very stupid. Ba gaŋ ni complete. Palä ɣä. Min mi wa thi̱n, yɛn ɛ pay ben kua share video right now, jɛn dhɔran ci Doctor Riek Machar yɛn a kuŋ na. Ja̱a̱ŋ ɣöö ba yɛ cieŋ a jiäk ɛ wun cua Riek Machar kɛ kui̱dun kɛ ŋuak kɛ jɛ nɛy ti kui̱ wutdun la kueth yɛn ni ciaŋ kä thuɔk piny yɛn duaar yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. You are very stupid enough. Very stupid. And you will be remain to stupid until the end of the world. Yɛn ka Nathir i̱ jiök cäŋädan mëë cia Nathir mi ya käp, mëë cia yieth na ya tɔr kɛ lɛ näk, mëë cia kɛ yɛn ka tiɛny lieth. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ kɛ kɔaŋ ruac kɛ ŋa̱th gat diaal kɛ cuɔl mëë cä jɛ organize kä can ruac kɛ ɣöö banɛ ko̱r nyɔk loc thi̱n. Ca käp cuɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ci dhɔr näk pan banɛ kɛ nyɔk näk ni kɛn diaal bikɛ li̱w. Bakɛ cam diit kɛ. Tɛ tär ɣän canɛ la ka̱ŋ ma kan. Ka̱ŋ ɣän di̱t ma ruac ruac kɛ ji̱ mɛ. Kɛ kɛn ila lat ji̱ wut ɣän Riek Machar wut ji̱n. Riek Machar mɛ ma la wal tëë ni la liɛŋ wa ku Riek Machar support ɔ. Cɛ kur ben pän bi rɔ bi na nɔn wurɛ wurɛ bi Riek kɛ jɛ ka̱ŋ ma kanɛ. A jɛn dhɔr ci jiääk ɔ. Ci ko̱r ɛ gɔaa tëër ja̱a̱ŋ kiɛ luɔc cäŋ tääm right now. Tääm the bad news dhɔl i̱ kär Nathir kɛn tɔn ca ri̱w na ca nyɔk näk. Kä ma kär. A lar kɛ jɛ gat wut yual pur kɛt la gat yual ko̱r ɣɔk lar kɛ jɛ bä kä news wa ya näk. Ram a hero ŋäc kɔn kɔn diaal kɛ ko̱r ɣɔk ŋäc yɛn kä Facebook. Lat kɛ jɛ kä Facebook wanɛ mɔ i̱ ko̱r ɣɔk ca näk gat pur wut pur kɛt mi kur nyieny kɛn ɛ kaŋ ma kan. Mi ruacɛ mɔ mi da̱a̱ thuɔ̱k. Ka̱n kulɛ confirm. Kän bä cä ko̱r ɣɔ̱k cä wä go̱o̱rä jɛ kä Facebook ka̱n jek. Ko̱r ɣɔ̱k go̱o̱rä kä Facebook ka̱n jek kä Facebook. Thilɛ mi cɛ gɔ̱r walɛ. I don't know what happened. I don't know ti cia cia jɛ bä kä nyuɔ̱th diaal tɔ̱ni. A pur kɛt kɛnɛ ka̱ŋ ma ka̱n ci yiëth. Mi wä run lar kɛ jɛ ɣöö min pay na kään kä US wakɛ nɛ dhiec täämɛ cɛ bä kään ɣöö nɛ bärɔw kui̱c nɛ wäl kɛl kui̱c. Täämɛ ci kɛ luaar lɛw. Ala ɣöö lun ɣöö cɛ gaat cieŋ waŋ kä gaat cieŋ yɔl right now cikɛ tɛth piny. Ala diɛw ɣöö baak bi ko̱r mi di̱t bɛ tuɔɔk kam cieŋ nyɛ liɛth. Rɔɔdiɛn nɛ wut cual kɛ luaar thiɛp nɛ Riek Machar kɛ nɛ wut cual wi̱i̱ yɛt. Yɛn ɛ dee pan kä jɛ dee luɔr wut mi cual wi̱i̱ yɛt, wut mi cual wi̱i̱ yɛt mëë luɔr yɛn kä America. Luɔr yɛn ɛ ɣöö bi naar rɔ näk dhɔran yɛn kä cieŋ nyɛ liɛth. Aŋa kula stupid right now. Yɛn ɛ diaal te luɔr wut yual wi̱i̱ yɛt mëë jiök yɛ wut yual wi̱i̱ yɛt cua jɛ gua̱n luɔr ka bi dhɔran bɛ dak jɛ nɔn. Kɛ ɣöö luɔr in i̱ jɛ ca wä puɔ̱nyni ka̱m ma ka̱n ŋa̱cni ɣöö i̱ puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ wun cɔl do̱ra tuaci kɛ wun col kɛ wun cɔl dee bum. Ɛ wi̱c jɛt puɔ̱nɛ cɛ kua kuäär pi̱c jɛ nɔ na ro̱o̱n ɛ dhɔran right now. Cieŋ mi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bia tha̱a̱ŋ rɔ cuɔr yɛn cieŋ mi ruac ɛlɔ̱ŋ. Min ba kä yɛ täämɛ la̱rɛ yɛ gɔaa ɣöö ko̱r ëëdan tɛɛr kɔn ɛ ja̱a̱ŋ cɛ rɔ bi luɔc kɔn wut wala ka̱ŋ ma kanɛ. Mɛ a kulɔ pa̱ny piny tɔr tɔr gel yɛ rɔ bi rɛ la problem. Täämɛ ko̱r nan yɛ tuɔɔk cɛ gat gat gua̱a̱ŋ ni wan cɛ kɛ näk kä mäni gat gat cieŋ liɛth ku kɛn cɛ kɛ näk kä run mi ne ku kɛn li̱w. Tɛn kɛ lual lɛw right now. Cɛ puɔth nyɔk jäŋ ni. Lun ɣöö kui̱ kɛ lual lɛw ca ji̱ kɛ tiam ɣöö pur kɛn ɛn kui̱ nɛɛkɛ. So ɛn täämɛ gat cieŋ yɔl kol a tekɛ liɛt nyaak liɛt wal kɛ liɛt kɛ liɛt cieŋ thec kɛ ŋi̱eny göök kɛ wunit pla gat cieŋ waŋ kɛ kɛn te jɔk kiɛɛr ji̱ kɛ wä. Ba ko̱r te rar run waŋ ko̱r mi di̱i̱t. Min bi tuɔɔk ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ba ji̱ näk. Kɛ ɣöö cia ko̱r ga̱a̱n bi luäŋ. Cia ko̱r ga̱a̱n bi luäŋ. A kɛnɛ lat yɛ ti̱ti̱ni. A jɛn ku yɛn i̱ nyuɔ̱th nyuɔ̱th ca pal. Kɛ ɣöö cä yɛ jiök mëëdan ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ɣöö ko̱r raan ɛmɛ ma tɛɛr kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ ci Riɛk Macar te thi̱n mi wi̱i̱ Riɛk Macar nyɔk ɛ gɔm thi̱n bia rɔ näk ɛ rɔ. A thuɔ̱k kɛ kac. Yɛn yɛ diaal la guɛcɛ na yɛn duaar yɛn la duaar kä media wanɛ mɛ bä yɛ kueth ɛ gɔaa yɛn wäär duaar. Yɛn ka tiɛny liɛth ɛ duaar ba wut yual wi̱i̱ yɛt bɛ lor jiök yɛ wut mɛ cua jɛl gua̱n lor wut mɛ puɔ̱ny bɛ kɔn näk ban li̱w lia̱a̱ ni jɛl ɛ tuɔɔk wi̱cɛ. Lia̱a̱ ni jɛl ku tuɔɔk wi̱cɛ. Bia ku cam na. La rɛ pur kɛt i̱ ca näk nɛ wäl kel. But I'm not yet kan ni confirm kä dɔ̱ŋ da̱a̱ thuɔ̱k ɛ pi̱c ciɛ kac. Diɛ wee da̱a̱ thuɔ̱k. Nɛ ka̱ŋ ma kanɛ ala nɛ do̱r a tɔ̱ ci ya nɛn ni ŋän ɛ bärɔw. Kä gat ciɛ nyi liɛth bi yieth kä ciɛ gat ciɛ nyi liɛth rɔ. Larɛ yɛn ko̱r ɛmɛ ji̱n wut cuɔl wäl cuɔl kä buk tääm yɛn do̱r a tɔ̱ ci kɛ kɛ ŋuth ko̱r ɛmɛ yɛ cop. Ɣän cual wut cual wäl cuɔl ci bi lɛ yiëë nyiŋ ɛ ja̱ŋ right now buk yiëë. Kɔn gaat jiök banɛ yiëëth rɔ. Mi ji̱ ram wi̱i̱ yɛt, yɛn ɛ te buk tääm nɔ. Kɛ nɛy te Makak rɔ bia yiëëth ɔ na. Bia yiëëth nɛy kɛ luaal lɛw. Kua rɔ̱du näk ko̱r mɛ yäŋ te thi̱n. Ɣän cual gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɣöö ko̱r in wuɔcɛ rɔ. Yɛn nɛy diaal te Makak te wuni wuɔcɛ rɔ̱dun yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Cua rɔ mat kä ko̱r mɛ kɛ ɣöö cia kɛ luäk ni̱n tëë. Wut yual kɛny ŋuth mɛ dal ɛ jɛn wal. Wut yual kɛny ŋuth mɛ dal ko̱r mɛ dhɔr Gaa-jiök, dhɔr Gaa-jiök lɛ. Ni mɛ jɛl kɛ bɛɛr ɛ ŋa̱c ɛ dan. Ɛ Riɛk Macar. Ɛ Riɛk Maŋɔɔk. Ca ŋa̱c bi dhɔr Gaa-jiök dan. Kua jälun näk, kua lac, kua rɔ̱dun näk kɛ ŋɔɔk Riɛk Macar. Jälun. Jälun. Ca lar jälun ɛ gɔaa wut ɣa̱ Riɛk Macar bia rɔ näk kɛ jɛ. Pal jiɛl gua̱n. Kɛn wut cɔal wut jɛ pal jiɛl gua̱n kɛ. Gaat Gaa-jiök ca lat jɛ. Wut cɔal Riɛk Macar kɛn wut jɛ pal jiɛl yɛ. Mi cɔal a i̱ ŋɔɔk, a i̱ ɣöö. Pal jiɛl yɛn. I told you many times. Pal jiɛl yɛn. Ku Smart Gaa-jiök la ŋukɛ ca lat yɛ gɔaa, ɣöö Smart Gaa-jiök. Ɣöö ram mi jɛ no̱ŋ lia̱a̱, mëë lar kɛ buɔ̱ŋni kä Mandɛɛŋ. Ɣöö kɔn bakɛ cuɔ̱ŋ kɛ Riɛk Macar, kɛ ɣöö tëëkɛ thiec in. Thilɛ mi lat kɛ bakɛ nyuur nyuura, kɛ ɣöö thilɛ kum. That's true. Jɛ ruac ɛ gɔaa ni jɛ. Ji̱n do̱r rɔɔd tuac cɛ mi ci rɔ ba rol, ba jɛn guur näk ci ɛ bi nyɔk, ji̱n do̱r rɔɔd ba jɛn guur näk ci ɛ bi nyɔk. Ba ji̱ näk completely. Gaat ciɛ yɔl nhɔk tɔ̱ ɣöö bi kɛ luaal dee ɣöö kuäär kä ɣöö ci ko̱r tuɔɔk ɣöö ruɔ̱t ba ji̱ ko̱r ba ji̱ näk. Ci bi survive. Puɔ̱ny Makak ti thi̱n ɔ kiɛ bur bee ba yɛ ka̱m raar thi̱n. Yɛn ɛ wur mi cual wä yɛt ba yɛ go̱r. I'm telling you this. Cɛ dhɔr nöŋ ŋuɛt täm. Ɣöö jiök yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ li̱w. Yɛn gaat ciɛ nyɛ liɛth diaal ɣöö ko̱r mi cuarɛ mat thi̱n. Gaat ciɛ läŋ kɛ gaat ciɛ nyɛ liɛth kä gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ko̱r mi cuarɛ mat thi̱n. Ɛ kɛ lɔa lɛw. Kɛn ɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ kɛn ko̱r jaliɛn ɛ kɛn ɛ tɛɛr. Ko̱r Riɛk Macar kɛ ko̱r Riɛk Mac ŋɔɔk. Ko̱r Riɛk. Ko̱r wun cɔl wi̱i̱ yɛt ŋɔɔk. Kɛn ko̱r Riɛk tɛɛr. Ɛ jɛn ɛ lat ɛ yɛn nɛmɛ cieŋ mi ben ɛlɔ̱ŋ bä päl ni nɔnɔ kɛ dɔɔrun kua dɔɔrun kua cam. La lar ɛ yɛ Riɛk Maŋɔɔk. Riɛk Maŋɔɔk. Riɛk Maŋɔɔk thɛny. Bia lac, bia rɔ näk, bia rɔ thuk. Jälun. Kua rɔ näk, ba jälun cam cuɔr. Ti ja̱ŋ yɛ succeed. I don't give a fuck, bä jälun kueth. Thilɛ ram mi kua support, thilɛ kɛ luaal dee mi kua support, kä thilɛ ŋa mi kua support. Cä yɛ jiök yɛn gaat Gaa-jiök wuɔc Riɛk Macar ji̱dun, kuanɛ ci Kuoth yɛ kueth, Kuoth cɛ ruacdɛ liŋ. Yiëëth nak rɔɔdun. That's good. Nak rɔ. Ɛ jɛn bia thuɔk kɔr ŋɔɔth ŋɔɔth Riɛk Macar. Ka̱n i̱ jiök ko̱r ɛmɛ mi wëë ri kui̱ny lat bɛ yɛ wä näk rɔ. Cä yɛ ka̱m cääni. Cä yɛ ka̱m cääni yɛn gaat cieny i̱ liɛth ni cäŋ ɛ li̱w ɛ lur kuɔr kɛ cäŋ ɛ li̱w kɛ yak can cäŋ ɛ li̱w ɛ tum bo̱o̱r li̱w jat. Ca go̱r ɔ yɛn dee yɛ rɔɔdun näk. Kä cua nɛy riɔak kɔk wec. Cä yɛ ka̱m cääni. Ta̱a̱ ruac kɛ päl dhaŋ rɛw. Rik dee i̱ dee tuɔɔk tëë ca rɔ luɔk thi̱n. Ci yɛn iliŋ. Ku ŋäcdun da̱a̱ ŋu mi dɔ̱ɔ̱run ku tuɔɔk tääm ku yɛ rɔ näk. Ku ŋäcdun da̱a̱ ŋu mi dɔ̱ɔ̱run ku tuɔɔk tääm rɔ näk. Kua rɔ rɔ näk. But dee kɔn rɔ tuɔɔk ɣöö bi na rɔ dee näk. Ji̱n ku dualɛ do̱ra tuac ci ji̱n te cien ba jiɛn ku näk ciɛ bi nyɔk. Ci bi kään dhɔr Gaa-jiök. Yɛn ɛ kɛc ŋuth kɛ wäl col, wäl col ba rɔ thar Jubɛ, ba jɛ lun go̱o̱r, ba jɛ lun go̱o̱r dhɔr Gaa-jiök. Kɛ ka̱m ma kan ɛ dun kɛl, bia la cia bi nyɔk. Bi Gaa-jiök lɔ buɔth ala kɛn, ɛ täämɛ cia nɛy ti kɔn gat wal pur kɛt, cia nɛy kɛ yak tiam. Kä täämɛ ruac kɔn ɛ täämɛ. Ca gaat cieŋ waŋ te jɔk kiɛɛr ɛ lo̱ dho̱l cieŋ kɔl dho̱l yɛ ŋak kɛ gaat cieŋ yɔl diaal ɛ te liet wal kɛ liet cieŋ thäc kɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ nyieeny gɔɔk kɛ ŋut ɛ kɛɛl kan weni. Ko̱r bɛ di̱t yɔ. Ŋäcni ɛ ka̱ŋ ma ka̱n ko̱r yɛ bi luäŋ bi wän raar ŋu mami kɛ pi̱w rɛy tuɔɔc. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r in ɛmɛ. Ca la̱r in wal gat ciɛ gua̱a̱r wä rɛ Riɛk Macar i̱ cia rɔ nɔɔŋ ni jɛ ci dhɔran da̱k ci dhɔran nöŋ nɛk. Ci ben i̱ lia̱a̱ thok. Ca i̱ ku tueth ɛ ja̱ŋ lo̱o̱ jɛ lia̱a̱ i̱ ku ben ca jɛ wut. Cuarɛ Riɛk ma ŋɔɔth ɛmɛ, Riɛk ma ŋɔɔth ɛmɛ. Cɛ bi li̱w kɛn dhɔr ciɛ nyɛ liɛth kärɔ kɔn näk kɛ Riɛk Macar wee 24/7 kɛn ciek mi lär nan mi cual nyɛ ja̱ny mi ciek ŋa̱t wi̱c bo̱r yɛ wi̱c dee wi̱c jɛ lär in di̱t. Mi däk dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn ɛ nhɔk nyɛ ja̱ny kumɛ jɛ ciɛ Riɛk Macar lär in di̱t min luɔ̱ŋ kɛ ɛ ja̱a̱ŋ diaal. Cɛ go̱r bi dhɔr ciɛ nyɛ liɛth rɔ da̱a̱k ci lɔcdɛ ku tɛth right now ɛ jɛn ɛ go̱r kɛ. Ci Riɛk Macar ku succeed lo̱o̱. Min Riɛk Macar succeed kɛn ciek rɔ lär mi cuɔl nyɛ ja̱ny. Min wi̱c bo̱r mi wi̱c wi̱c jɛ lär in di̱t. Min ɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä kɛ lär ciek ɛ lär. Mi lät mi ciɛ kɛn ɛ dap. Te jiɛ wut Riɛk Macar ɛ wut mi duar, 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 duar. Bia lac bia rɔ näk bia thuk lo̱o̱ kä ba näk ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nɛy tëë kac ba Riɛk Macar ya luɔny ba näk ɛ Ja̱a̱ŋ Lɔw bɛ li̱w ni duëël. Jɛn ɔn la Jɔn ci ku ben ɔ ca yɛ ku tuɔth Ja̱a̱ŋ. Täämɛ gaat Gaa-jiɔk kɛn i̱ kään ci bi wä ko̱r. Cɛ lɛ ruɔ̱ɔ̱k kän bikɛ rɔ̱diɛn bikɛ rɔ thärä dee wä kum. Yɛn nɛy ti tuɔɔk ko̱r yɛn ji̱ IO tɔ̱ ji̱ IO ŋɔɔth ku yɛt kɛ Riɛk Macar yɛn nɛy ba nyɛn wun duɔ̱ɔ̱c dɔɔr yɛn diaal. Ni kum bi ba ku cak jiök dhaadu ɣöö mandɛɛŋ wä thi̱n kä wä rɔ buk tääŋ wä dee yɛn kulu. Bi yɛn wun gɔɔk yɛn thi̱n yɛn ji̱ IO. Ca lar yɛ Riɛk Macar yɛn gaat Gaa-jiök cia ko̱r luɔ̱ŋ mi ni dhɔran däk lo̱o̱k ɛ Riɛk Macar. Ca lar yɛ mɛn in ta̱a̱m ɛ Riɛk Macar la ruac in la gök. A jɛn ɛ la video pälä ŋa̱c ɛ Riɛk bi tuɔɔk dhɔran ca lar yɛ. Ca lat yɛ gɔaa. Tiɛt ɛ dhɔl ɛ pay kän Nathɛr dhɔl ciɛ nyɛ liɛth ko̱r ɛ duŋ di̱i̱t ɛ pɛt la gät. Cia yun ɛ nä Facebook ni dhol yual ko̱r ɔɔk dhol gɔaa nhak ɛ män diaal kä America lat yɛ waya näk. Kä mɛ thuɔk ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Gat wut yual pur kɛɛt kul nyieen kaŋ ma kan. A jɛn i̱ ci tuɔɔk lo̱o̱ ci Kiir lo̱o̱ ci kuur Kiir mar i̱ ji̱n wä tit lo̱o̱. Ci Kiir mar lo̱o̱ ci ji̱n wä tit kä ma kään. Kuk yɛ rɔ Kiir. A jɛn Kiir ji̱n ku mar ɛ wä tit. Kiir ɛ kum mi tëk. Ji̱n kaŋ ma kanɛ ci jiääk i̱ thuɔ̱k. Mi ci loc dhɔr Gaa-jaak ɛ bi̱th yɛ rɔ tɔ̱ thi̱n ba ji̱ näk tääm right now. Kä do̱r rɔ tɔ̱ ci ba näk ba jiɛl gua̱n näk. Yɛn ɛ diaal kɛ luaal lɛw. Yɛn ɛ kɛ luaal lɛw diaal wut cuɔl i̱ do̱r rɔ tɔ̱ ci go̱r jiɛl gua̱n bia naŋ ni piny. Kä wut cual i̱ wäl cuɔl mɔ i̱ rɔ mat thi̱n wiaa go̱o̱rɛ ɛ buk tääm. A thar ram mi te ɛ buk tääm, a thar ram mi te ɛ Makak go̱o̱rɛ ɣän diaal. Kä wuɔc rɔɔdiɛn dhɔr Gaa-jiök. Wäl cuɔl a wä. A luɔc kä ŋa̱t in. A luɔc thar Jubɛ. Kia wä rɔ mɔ Murle. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ. Jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ. Ɛ te Riɛk Macar ŋɔɔth bɛ nyɔk no̱o̱ŋ na yɛn gaat Gaa-jiök tëë yɛn gaat ko̱r la ko̱r gaat Gaa-jiök kɛ kum. Jɔw mɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö cä la̱t yɛ män ta̱a̱m wëë ni ciaŋ. Cɔl ni ŋuan ɛ ɣän yɔ̱ŋ. Ŋäc yɛn ɛ ben ni kɛn ɛ tɛɛr ko̱r. Ji̱n ka̱ŋ ma ka̱n ŋäc yɛ gɔaa yɛn dhɔl diaal. Thiaŋ ni ɛn ɛ dhɔl ruac kɛ dhɔl mɔ Kuarɛ̈ɛ̈ŋ. Dhɔl Kuarɛ̈ɛ̈ŋ laar kɛn ɛ ɣöö ko ci kɛn ŋa̱c ɛ ɣöö tëë mi bi rɔ näk ti nyi liɛth bi rɔ näk rɔ lat kɛn ɣöö kɔn ŋuän ɣöö bak ɣöö tha̱a̱ŋ ni ɛn kɛn bi na ɣöö kum. Täämɛ dhɔran täämɛ dak kumɛ cɛ wi̱n. Ci wun in cual jɛ kɔp dɔɔl lɔr rut cɛ wi̱n lo̱o̱. Ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Dɔɔl rɔɔd ŋa̱t wun in cual jɛ kɔp ba ku go̱o̱ri jɛ ba naŋ thurbel bɛ ji̱ wä käp bɛ thurbel kɛ naŋ bɛ ji̱ wä ŋap kɛ Jubɛ. Ko ci gua̱a̱n wä bi na cieŋ rɔ näk rɔ ŋuän wä ba wä näk ja̱ŋ ba no̱o̱ŋ ja̱ŋ. Ko jɛ nyin kuäärɛ dan näk ma jur mi ci ku pa̱a̱l yɛ kɛn ti ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ. Jɛ la ci ku tuɔɔk ɛ wanɛ mɔ. A jɛn jɔw lat yɛ ɛn cieŋ bi wä lɔŋ thil mi di̱i̱t lat ɛ lɔŋ ba kɛ jiɛk luaac. Kɛ ko̱r i̱ tuɔɔk pur kɛn ɛn ka̱ŋ ma kanɛ. Rɛy Gaa-gua̱a̱ŋ ɛ Makär ci nɛy ti ŋuan i̱ li̱w nɛy ti cop wäl bädäk. Kä wee lat kɛ jɛ but ka̱n confirm. Mi wä run ni kɛ gua̱a̱r run waŋ ni lat dee danɛ bärɔw täämɛ na wä rɛy bi rɔɔdiɛn. A kɔ ruac kɛ ruac ca lat Facebook nɔ. Run ɣöö cäŋ cɛ bi la thuɔ̱k kiɛ bikɛ rɔ rɔ röm muɔ̱ɔ̱n. A ku wä dhiaak nɔnɔ mi go̱o̱rä. So muɔth lɛ kɛ gua̱r ruaŋ kär naan in lar yɛn nɛ dhiec. Kä lo̱k ni ɣöö nin kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö tim ba la te jɔɔc nɛy ti ŋuan cik li̱w. Kä täämɛ ko̱r bä rɔ rɔ yɛ run waŋ. Kä lɔ lɛw cɛ gaat cieŋ waŋ ni ŋuan ɛ jak kɛ gaat cie jɔl diaal run ɣöö power mi di̱i̱t cɛ wä. Kɛ ɣöö ya nɛɛkɛ tiam nɛ pur kɛ. So jɛn bi tuɔɔk. Ji̱n do̱r a tuac ci mi ti ɣöö Makak ŋäcni Makak ci bi te thi̱n wäär mi ɛ wäär run. Ji̱n wur an wäl col ko ji̱ ran wi̱i̱ yet kɛ diɛn ɛ kɔn kua ko̱r lɛl ci bi te buk tääm bi jiɛn buk tääm. Kɔn kuarɔ näk kɔn Gaa-jiök. Ɛn bi go̱o̱r ɛ pic. Min nhɔk lɔɔdɛ jɛ la ya jiök wut a Riɛk Macar kua anɔn lo̱k jɛ dhɔran. Cäŋ in ni̱n tëë ca anɔn nɛ kɛ luaal lɛw. A ɣöö Riɛk Macar nhɔk nɛni jɛ. Ko̱ tëë ɣä thiec ji̱n cäŋ ci kɛ lɛ nhɔk ni jɛ gɔaa ni jɛ ŋöö thilɛ ko̱r. Nyuun a päl piny ŋuäni nɛ kɛ luaal lɛw. Ji̱n do̱r a tuac ci kɛ kɛc ŋuth. Kɛ Dɛŋ Bum kɛ Wäl Col kɛ Ka̱ŋ Makanɛ ca dhɔran nɔŋ nɛ. Jɛn cieŋ i̱ wut da̱k inɔ. Ɛ jɛn jɔw ka̱m i̱ yɛn wec. Ɛn ɣöö mi la̱r yɛ ja̱a̱ŋ jäl kɛ göök di ŋuan. So ca make sure kɛn gaat cieŋ i̱ liɛth in la powerful dhɔr Gaa-jiök kɛ kɛn ci wi̱c yiëë dhɔr ɔ. Ko kɛ la powerful dhɔr Gaa-jiök. Cieŋ i̱ liɛth in la powerful. La luaŋ ko̱r ja̱a̱ni nä ko̱r nyaaŋ. Nä ko̱r ba liet mi. Ni ko̱r Nathɛr in di̱t ŋäc yɛn ɛ ko̱r bur beni nɔ. Jɛn ɔn ci dhɔrun ku da̱k jɛn ci nyɛ liɛth. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ lo̱o̱. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ciek ɛ lär ɛ cual ɛ ciek Riɛk Macar nyakumɛ. Nyakumɛ lär in di̱t ni wi̱c bo̱r mi ci wi̱c ɛ wi̱c dɛɛl bo̱o̱ kɛnɛ cɔwdɛ ni Riɛk Macar. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ gɔ̱r ni bi dhɔr ci nyɛ liɛth rɔ kɔn näk. Cäŋ ba kɛ lɛ näk ɛ ja̱ŋ. Lɔcdiɛn thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k kua rɔ̱du näk. Ɛ jɛn jɔw bä bä jiɛɛn ɛ la bi do̱o̱k. Thil mi di̱t bä lat ɛlɔ̱ŋ. Bä pääk ni nɔnɔ. Thilɛ mi di̱i̱t mi lat ɛlɔ̱ŋ bakɛ jiäk luaac. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk kua ciɛɛr kua ciɛɛr. A jiäk ɛ jɛ kä ka̱nɛ puɔ̱nykun guecɛn. Ko̱r bä cär bä lɛ luäŋ bä ko̱ in ɛ ŋuan li̱w. Bɛ yiëëth i̱ yɔɔ ɛ nyɔk. Pär ɣöö ji̱n do̱r a tuɔc ci. Kɛ wäl col tin te wä kɛ kɛc muth te buk teem buk teem bi na yiëëth thi̱n ɛ wä na Makap. Ɛ gua̱a̱k ko̱r in gua̱a̱m cua guic ni ko̱r Maker rɔ. Ɛn cual do̱r a tuac ci Makak ɛ te thi̱n ɔ yɛn ɛ wäl col te mak kä buk teem ɔ. Kɛ kɛc muth kɛ kɛ ni kɛn yɛn ji̱ problem ni tuɔɔk ɛ riɛk. Mɛ bi gaat ka gua̱a̱m ni ŋuan li̱w walɛ duŋdun. Cia bi survive ji̱n do̱r a tuac ci kɛ kɛc muth kɛ wäl col ba yi cop ɛ buk teem. Ko̱r yi cop buk teem. Ko̱r mi di̱t bä wä di̱t kä jɔk gilɛ. Ko̱r mi di̱t kɛ li̱w cia bi a Maker bä wä di̱t jɔk gilɛ kä Makak kɛn buk teem. Jɛn gua̱a̱k bi ko̱r mi wä di̱t thi̱n. An la rɛy yɛ ɛn ɣöö yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɔn te wä Makak. Wuɔcɛ rɔ̱dun. Wuɔcɛ rɔ yɛ ko̱r mɔ. Otherwise mi yɛn ɛ ya rɔ lɛ ŋa̱r bi ri̱wdun bɛ li̱w. Jɛn jɔk ɛ kam yɛ ɛn thilɛ time kä support. Ca la̱r yɛn wal ɣöö wur cua Riɛk Macar wuɔcɛ yɛlɛ. Riɛk Macar wuɔcɛ yɛlɛ rɛy ka jiök. Ca wä yɛt mi ku jup ca jɔk nyɔk ɛ läthin dhɔrä nɔn ya wä däk. Ɛn gaat ci nyi liɛth bum buɔ̱m. Ti bum dhɔm nuɔ̱ri kɛɛliw. Powerful. The hero. Tëë nak ɛ Majur dhɔrun ɣɔn ci wä da̱k. Dhɔrun ɣɔn ci ku da̱k. Ɛn jɛn kapɛ rɔ kä la video ni mëë ka̱ŋ ma ka̱n ko̱r tuɔk kä la video kap cuɔ̱ŋ. Ko̱ mi bia nyieny kɛ rɔɔdun a la̱t yɛ jɛ ca la̱t yɛ ji̱ ka̱ŋ ma ka̱n a la̱t wut wa Riɛk Macar wä rɛ ji̱n. Riɛk Macar cieŋ wi̱i̱ lel a bi la̱t kä program dhɔrandä. Cɛ jiök yɛn dhɔr ka jiök kä Riɛk Macar li̱w kɛn yɛ ja̱ny kum mi lär ciɛ Riɛk Macar lär in di̱t wi̱c bo̱r yɛ dee li bok. Cikɛ bi li̱w ɛ kän ciëny ɛ liɛth rɔ kɔn näk rɔ kän ka jiök rɔ kɔn näk rɔ. Ɛ jɛn bikɛ mi̱th bi yiëëckɛn bikɛ kɔc ɛn täämɛ min ciëny ɛ liɛth rɔ kɔn näk. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn. Kä ko̱r mi yɛ ciëny ɛ liɛth rɔ. Ɛ tɛmɛ run bä kä bat kɛn ka jiök diaal. Ɛ nɛ kɛc ŋuth ŋuth ko̱r ba ri̱w rɔ tɛ̈r Makak wä buk täämni. So mi ci nɛ ko̱r mi di̱t Maker wanɛ mɛ bɛ wä di̱t wä tek kä buk tääm kɛnɛ Makak. Wa te do̱r a tuac cɛ thi̱n ɔ kɛnɛ kɛc ŋuth kɛ wäl col. Kɛ ɣöö kä ŋa̱a̱t pa̱nykiɛn ci bi te ro̱l ka jiök. Ɛ jɛn ɛ ruac ɛ lat ɛn ɛmɛ. Thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n bia ko̱r ŋut tëë la yɛn ɛ ŋi̱ny kɛ Riɛk Macar ŋɔɔthun kɛɛl kɛ yɛt ŋɔɔthun kɛɛl ka ɛ ɣöö ŋɔɔthun kɛɛl. Jɛl nɔn jɛl nɔn a yodun. Gat ka jiök kua yɛl ɛ jek. A laŋ yɛn i̱ ciaŋ. Lunɔ ɣän ɣän gat Kuɔth lat ɛ yɛ mi bi na näk la lat ɛ jɛ. Wëë ni ciaŋ laŋ yɛ tekɛ da̱a̱r ɛ wur yua̱a̱r yɛ ma ca̱a̱r ma gaar a. Wur pal jɛ wuni. Ca käp. Ca käp ca bi luny kä thil gua̱a̱k wëë thi̱n yɛ ma ca̱a̱r thil ram mi luny ram mi kac kac. Ji̱ ram mi kac kac i̱ dee ram mi ca luny ram mi ca luny bɛ li̱w nɔ thiec ji̱n mi kui̱c yɛ mi luk lɔɔr mi luk yɛ näk rɔɔd tɔ̱ right now. Riɛk Macar bɛ li̱w nɔ thiec ji̱n. Ca rial a gaat ji̱ nuŋni Riɛk Macar nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɣöö Riɛk Macar ca luny. Bɛ li̱w nɔ a rat rat cäŋ cäŋ ya näk rat. Ji̱ ram mi kac kac ɛ wal ɛmɛ li̱p i̱ Riɛk Macar ba luny. Ŋa̱p rɔɔdu. Riɛk Macar ya luny. Ɛmi go̱o̱ri ji̱. I don't give a fuck. Kä ruacni jiäk. Ko̱ mi naan ɛ la̱r puɔ̱t ram ɛ la̱tdä mɛn ko̱r in tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ca yär. Ko̱ Riɛk Macar ŋa̱cɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti te tɛɛr ɛ ko̱r ɛ ci di̱t ko̱r jäŋ riɛk in däk dhɔran kɛɛliw ciɛ ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri a la̱r yɛ wänä bɛ tiw mi däk dhɔran kɛɛliw ciɛ ja̱ŋ. Ɛ Riɛk Macar däk dhɔran. Ɛ Riɛk Macar ko̱r ɛ tuɔk bɛ wä guun ɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɔ bɛ tuɔk kɛ ja̱ŋ bɛ wä guun ɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɔ. So ɛn kɔn bakɔ ruac i̱di bakɔ ruac pärɛ inɔ. Kua rɔɔdun näk. Kɛ Kuoth bɛ cɛ lat wä ba yɛ duec. Kɔn nɛy ti bi Kuoth kɛ lɔ no̱o̱ŋ ɛ juak tɔ bakɔ lɔ ben rɛy nɛn gɔw ti ci lään. Mi ca Riɛk Macar ciötdɛ ca ruëëk rɛy nath. Bakɔ nɛy ti tëk bakɔ lɔ lat ruac. Ɛ wut wa Riɛk Macar ma a wee ni ma. Yɛn nɛy diaal nak rɔ ciöt Riɛk Macar nak rɔɔdun. Thil ram mi yɛ jiök kap ko̱r cuɔ̱ŋ li̱ewɛ. Ɛ jɛn bia lac thi̱n ɔ kä bia rɔɔdun luɔth kɛ jɛm. Kɛ ɣöö a nyɛlun jiök ɣöö puɔ̱nydɛ wut wa Riɛk Macar pal yɛl ɛ dhɔr ka jiök ca lat yɛ. Ca lat yɛ gɔaa pal yɛl wut yua̱a̱ Riɛk Macar Dhɔk Gaa-jiök. Mäni wi̱c yɛ dee ŋɔth ŋɔth mi. Ɛ jɛ riɛk ji̱ tuɔɔk pur kɛt kɛnɛ Ka̱ŋ Makan ci yiëth Makär. Nɛ bärɔw kui̱ Ka̱ŋ Makan nɛ wäl kɛl. I̱ wa nɛ wäl kɛl kui̱ pur kɛt mëë thuɔ̱k. Bakɛ lɛ cop lɛl run kä mëë kac. Ba lɛ wä jek kɛ Facebook kɛl. Mi lun ɛ thuk ŋuan kɛn. Thok ɛ la̱t ɛ yɛ mɛ pic. Ɛ ɣöö ina li̱w, ina li̱w. But exactly ka̱n ŋa̱c inɛ di kul li̱w kɛ duɔ̱p kɔn cien kɛn kac ɛ rɛ̈t thi̱n. Cia Facebook ni jek tin ci kɔn ci waw. Kɛ ti kɔn lat kɛ thuk lat kɛ bɔk kɛ thuk ka̱n lɛl kɛ ŋa̱t in. Kɛ thok ɛ naan in tuɔɔk ɛ ko̱r wä run ni kɛ thuk wä run wa kɛ da̱a̱k nɛ bärɔw nɛn. La wa inɛ thiec. Te män mëë cɛ rɔ bɛ räp, cɛ rɔ bɛ räp. Ca lɛ bän wä nɛ bärɔw kui̱c nɛ wäl kɛl kui̱c. Ruɔ̱k gat cieny liɛth ya thuɔ̱k. Ɛ jɛn jɔw lat yɛ. Ɛ ko̱r mi ɛ ko̱r gat cieny liɛth rɔ. Ɛ ko̱r mi cuali ɛ duŋ wut mi cuali do̱ra tuac cɛ yɛ kɛc ŋuth kɛ wäl col kɛ dee bum. Kɛ Ka̱ŋ Makan. Kɛ nɛ wut mi cual Wi̱i̱-yet. Ɛ tääm Wi̱i̱-yet kɛ Riɛk Macar a dhɔran dee kɔn Gaa-jiök. Ci nɛ ruac mɛ ca la̱t yɛ, cakɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ, cakɛ yɛ läŋ ɛlɔ̱ŋ, cakɛ yɛ läŋ. Ka̱ŋ Makan ya yɛ läŋ, do̱ra tuac cɛ ya yɛ läŋ ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n do̱ra tuac cɛ. Mɛ cuäär ɛ ɣöö ro̱l Gaa-jiök ciɛ bi nɛn, mi wi̱i̱ wä tëk ciɛ bi nɛn. Bɛ ji̱ naŋ pek bi yiëth. Pär ɣöö nɔnɔ walɛ mɛ ciɛ ko̱r tɛɛr Makär mi wä ti̱i̱ kä Makak. Wi̱i̱ kä Makak kä Buktäŋ bi na yiëth thi̱n bi gaat Gaa-jiök ɛ kärɔ näk ɛ gaat Gaa-jiök. Ba ca go̱r yɛl guur ji̱n do̱ra tuac ci. Yɛn ɛ kɛc ŋuɔ̱t ba yɛl wun näk. Kɛ wäl col wun ëë dee bumdun ba go̱r yɛl wun go̱r gua̱n yɛl wun thi̱n. Ko yɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ täämɛ right now ca yɛl wun päl gua̱n yɛn thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r mëë tuɔɔk Makär ciɛ Makär ruaadɛ. Nɛ la lo̱c cual kɛ luaal lɛw wut cual gua̱a̱r dee do̱ra tuac cɛ thi̱n ɔ kɛnɛ kɛc ŋuth kɛ wäl col go̱r yɛl yɛn. Ba duac ɔ mac. Enough. Bi ro̱l Gaa-jiök ku lo̱r duɔth ɛ la thäraan kä bi ro̱l Gaa-jiök ku duɔth ɛ la thil ciöt Riɛk Maŋɔɔk mi te thi̱n ɛ nyɔk jɛl lun. Fuck you, motherfucker.